Коммуналлӑ аварие пула паян ирхине Шупашкарти темиҫе урампа хӑш-пӗр ҫурт картишӗ шыв айне пулнӑ. Пӑтӑрмах вырӑнӗнче халӗ те юсав пырать. Алексей Енейкин тӗплӗнрех. Ҫак видеона ирхине ӗҫе кайма тухнӑ ҫынсем ӳкернӗ. Хула варринчех 10-20 сантиметр шывра машинсем кимӗ евӗр ишеҫҫӗ. Пӑтӑрмах ирхи 8 сехет те 20 минутра пуҫланнӑ. Николаев урамӗнчи 11-мӗш ҫурт картишӗнче 900 миллиметр сарлакӑш сивӗ шыв пӑрӑхӗ шӑтнӑ. Ҫавна пула Энгельс унтан Гагарин урамӗсем юхан шыв пулнӑ. Веҫ пӑсланать, юхать таралла тӑршшӗпех. Тӳрех малтанах курман мӗн пулнине. Цунами хыҫҫӑнхи пек хумсем ҫуртсене пырса ҫапса ҫынсем айккалла сиксе тараҫҫӗ. Кун пекки тахҫанах курман та, пӗлмест калама та телевизорпа кӑна курнӑ та. Питӗ япӑх япала. Автоинспекторсем ҫийӗнчех Энгельспа Гагарин урамӗсенчи транспорт ҫӳревне чарнӑ, автобуссемпе троллейбуссене кӑна ирӗк панӑ. Авари вырӑнне ҫӑлавҫӑсемпе ытти ятарлӑ службӑсем ҫитнӗ. Сиенленнӗ пӑрӑха хупса ку тӑрӑхри ҫуртсене урӑх ҫӗртен шыв пама пуҫланӑ. Урамри ҫулсене пӑрланма парас мар тесе Дорэкс пӗрлешӳпе ҫуртсене пӑхакан компанири специалистсем ӗҫе пикеннӗ. Магистраль шӑтнӑ вырӑнта вара халӗ юсав пырать. Авари вӑхӑтӗнче давлени ӳкнӗ пирки хӑш-пӗр ҫуртсенче шыв давленийӗ чакнӑ пулнӑ. Ҫавӑн пирки унта жалобӑсем пулнӑ пуль, может. А хальхи вӑхӑтра пур ҫуртра та шыв пур. Авари пулнӑ вырӑнта кӑна шыв чарнӑ. Аварине паян туса пӗтермелле. Ӗҫлекенсене кунта ҫӗр айӗнче выртакан пысӑк вольтлӑ электричество пралукӗсем кӑна кӑштах чӑрмав кӳреҫҫӗ. Хваттерсене паракан шыва вара чарма палӑртман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.